Nej suav dlawg tuaj saib qhov tsua los? Tsis muaj ne, ib mus ua xwb tom xov rooj. Nej nyob qhov twg tuaj? Nyob pem Tag Suab. Nej tuaj txawv txias no lawm? Ib nyob puag tim roob mas. Mej qab tuaj txug no los? Mej saib los nrog hauv mus txhum plaws sab nram ua los. Nej txawj txawj txuas eem, nej ua los zoo nkauj. Thaum neb faib tau, ua cas lees lub los xwb. Lub ua 2 duv li no. Tig tuaj tim no es txus ib kuam eem xwb. Tig tuaj mas. Laib. Es nej nyob ua ke kuv tsus puas laib? Es nyob nrad hab li. Ib txhia ib nyob yim roob nkaus mas, nyob tseem qhov taub. Nyob zoo yog. Ua puas txog kiaum a? Es kam no ces ua ob peb kiaum nws thiaj los saib mas. Ua txhob kov mas rau hluas nkauj tsuas mas yog. Ua ib thaj. Thaum twg mej tuaj? Puas tau pab nyab txoj tom no es hnov nej qw qw ho nej tuaj los? Tus kawm ib teev, kawm teev vim li tuaj txog ntawm na. Es koj lwm txiv tas. Lawv tuaj saib qhov tsua coob coob lawv lug nram hauv lug na, nej tuaj saib lawv saib qhov tsua los tseem ntws li. Es tus hluas nkauj nyob tid, lub nij fais tias Thim Ziv no, es nws lub npe tias Ziv no hab, yog xeem Moob Luj li tias xav tham ces tham. Es nws tias, es koj puas tau ua tus hlub os? Ub, nws zoo nkauj li ko twb muaj pob. Mej rov qab mus tsev lawm. Es cas mej tsis nkag lub nram hauv txhum sab nraud ua li los? Txhum puag sab nraud ua. Txhum dag rov qab lug pem nuav dag tawm puag sab nrag rhiab tag kawg as. Ntsis ntsaug. Es niam moog lawm los? Mus puab mus kiv rau dliav mas. Ib tuaj saib ib mus txhum sab nrag ces mej tuaj txug tod ne. Es mej tham tham pem lawm. Es mej lug ces ib rov qab lug ib cia nyob tod lawm. Tej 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 txog nram ua xwb. Yog peb twb tas kev mus txhum nrag xwb mas ces peb tsis lug peb li ko. Ntawm no los nim tas mus txhum nrag ua ib qho tshuab neeb tag kawg tab mas peb tuaj txhum qhov no twb tsis tshuab neeb, mej has tas twb tsis thooj qhov pom tas. Ib tug tsum tsum lawm eem hab mej saib ces mej saib eem no mej nyiam saib mej mus saib no. Koj mas yuav tsum tau tau tes txhob tias hais yog yog muaj sij tsw xwm muaj lub tsw thooj. Hais lus Hmoob dawb xwb, hais lus mas mas xwb na. Es cov hluas nkauj no mus tsev cia mus tsev na, cia mus nkag nram lub qhov tag tej zaum ntshe yog zaj dlab. Es tus hluas nkauj ntawd es koj yog Hmoob tsi os? Es koj lub npe ua cas no qhia tiag mas.